Ber tutwal, an ajolo in i Lakwed TV kun an ladidi Ben dok ki nino ma tye-ni adwogo botwu kun nongo kwed ma mega pud tye ka medde me ngiyo jami ma tye ka timme i dye street ma megwa me Gululi eni-ni. Ci dong tye-ni kono amiti akwany kare an ajol lawot acel ma watye kwede ma angeyo ni ka koni ca mo wadonyo anyim anyim abiwaco bote abitito botwu pi tyen lok ango mumiyo an awaco ni lawota acel. Ci dong an amito apwo in matek eyo apwoyo me ye lok kedwa apwoyo ye ni omyero iolo ilok ki kaka ilok ki dano ma gitye ka neni ki nino ma tye-ni. Pol kare dano pe ye wanggi onen ento in dok iketo alokaloka iye iye wangi onen. Ka ni gwoko nyo wacito atir i lok ma wan tin watye iye kaka eni-ni, in nyingi kikome ma kilwongo nyingi ni anga? Nyinga kilwongo ni Kamara, Kamara Innocent. Ok, mono nying ma in idongo kwede ma kicako? Ee, nying ma adongo kwede ma kicako. Ok. En atye ka tic kwede Kamara Innocent. Kamara Innocent. Now, Kamara Innocent, ingeyo wek koni ka wamedde anyim nongo atye ki gin moni i wiya ka en ma myero wa clearing-o ma pud peya wacito anyim. Ingeyo macalo lakwed lok bene nongo kite ka par yenyo bene cawa mukene. Watye ki but lok mukene ma wawinyo mere ma ngur nguru ni in gwok bene ki yung icel bene gwoko nyo ibedo nyako nyako bene ibedo awobi awobi ci ka kenyo aye nongo myero kikonywa kwede wek ogony maber ogony wiwa. An most of the time amaro bedo ki anyira an ki maro nongo ki anyira jo mukene waci an amito anyira an acato anyira atimo ngo lok madwong but these girls ma abedo kwedgi ni Cawa okene gin giyenya, cawa okene mogo an acito botgi. On one business pien pe abedo kwedgi mere ni just keto. Cawa okene dong obino pien akubo anyira these sex workers some of them tye ma I connect them to ngo to these mens. Mukene tye ni mito nyako ogone ci nongo amito nyako ma kaman kaman cwala I will go and pick that type of girl ma nongo in iwaca exactly ni imito ni en abikeli. So most of them ma abedo i ngeta pe gingeyo ni anongo ki program ki owec pe atenyo ki ata. Ok, bute moni tye ma winye ni agwok cawa kene i kit me cwec ma megi in bene ibedo nyako nyako bene yung icel ibedo ibedo laco laco ka kenyo ni in igamo nining? Kenyo mere this is how I was born Kita mere adongo kwede eno, kita atye kwede weng eno bene and this is the way I live kita abedo kwede eno. Ok, ento in latin laco? Ok, ka kenyo en atamo ni pire tek myero ka clear ringo pien ingeyo ngur ngur cawa mukene bino ci ka pe i clear ringo ma pudi cawa mukene nyubo wic koni weko an abedo ka penyo lapeny mogo ma nongo pe tye applicable tutwal nyo pe rwatte. Ci dong ka dong wangeyo ka ma eni, dong an aromo tic ki leb me omera, omego ki nga nga gili eni. Ya weko nongo pe dok koni gwoki, pien koni gwoki cito iwac ci omego, ento nongo en ki yung icel gwoko nyo dok lamego, ci pe romo bedo gin maber tutwal. Now, kit igonyo wiwa ni dong maber ni, in mapat ki gin ma onongo itemo kato iye wiye wiye ma iwaco ni in i connecting dano mogo ma nongo cawa kene ka obino i lok me wilo me wilo anyira ma gicate ni in in bene kekeni bene in itye i street An atye i street an atye i street in bene icate in idonyo i street i mwaka mene? A joining street mostly openly ma dong a joining live labongo lworo aye a joining 2017. Ma I would start there me ka maleng labongo lworo. I would go if I want bene ngat pe diya ngat pe coka ngat pe ngo coz I know ni ngo ma atye ka cito iye an angeyo no. Pe abedo gire ka keme matir atir pien abedo ki lworo moni i caa ni coz lworo mo obedo tye ka cinga kinongi cinga kiwinyo ni itimo gin ma kite eni kibimaki. Tyen lok ango ma dong omiyo in dong imoko tammi me a me cito i distrit? Pi tyen lok ango? Omegina matino tye, co ma mar nongo tic ma en tiyo keken-ni nongo ol kare co at least ka angeyo yo mo ati ki yone enoni to get some money wek amin olo to okony kit me wilo requirement gi wilo but school fees mukene ma nongo odong kini pa lutino. Ki yung boti in ineno calo cene-li eni ma in itiyo ki i dictrit eni kit yo me cate-ni in ineno calo cene-li eni cene maber ma nyo tic eni kong in general tic maber ma in inongo ni dong in iromo timone kulu kulu kece bene inongo calo waci berne moni bene tutwal peke ber ka onongo ni gino mo mapat tye bene gwok koni dok iromo timone inongo calo eni dong ber loyo ducu kece. Anongo bene pe ber pien koma bene ol koma ol longe bene ca weng i town calo naka me goyo cim naka abuto piny kunu ka acako a ineno bene warne kit atye kwede wang nino. Pien onongo dyewor-ni nongo in Dyewor-ni weng ibedo ka lak i dye town myero ilak iyeny oluto kadi mo acel ma oluto ma weko ma obedo i jebani matidi olwongo-ni. Ok, aneno dano madwong jo mukene tye lwoko mutoka, jo mukene tye ka tiyo pota, jo mukene tye ka tiyo tic mapatpat ma nongo ca mukene keligi cente. In gwoko nyo nino mo kicel mo itemo kong kodi tic enoni? Tic atem wa juice bene aye wer aye awoto kwede i dye bus park, tong gweno bene atimo ticce. Tic atitino eni ma abedo ka timone dwong but anongo ni cannot bring the exactly money ca ma nongo I want. Ok, exact money ma nongo in imito ni nongo calo ka i nino acel nongo gwok nongo itiyo ciling adi gini? Nino acel kadi Dong rac ka dok rac loyo kono obed alip pyerabic na pe rac. Coz angeyo ni on that alip pyerabic ma abiceto ma mega personally tye ki mo ma dong amiyo me konyo kor lutino bene tye. Gang botwu ko gwoko nyo dano tye ki ngec i ngo ma in itimo? Dano pe tye ki ngec tutwal. Pien angeyo ka calo co wek kibik dok ni tye ka cate enoni pe dok yot tutwal. Pe yot. Bik gwok romo bedo tye ni gwok nongo in gwok agur ma nongo a pien ka itiko a odi Akur ace ayuto gwok tye gin kitamo ni ace ayuto jami pa dano ki ace akwogi an ka lok kwo eno ni apeke iye cause angeyo pain pa gin moni wek you earn something nongo iyelle ki kwoki matek pud ento ka ngat moni oyelle onongo gin moni ni in dok icito itingo pe ber nongo. Ya, pien ni ka kenyo en atye ka wacci ni, pien wi po apenyi ni, dano gwok ma gang gingeyo ni in itimo tic eni-ni, pien ka ce pe gingeyo, ka in ia dyewor ducu, ma nongo in ia dyewor ibedo pe idwogo i dyeceng nongo itye ka nino anina, bik ma kibibiko namba acel i komi en ni gwok nyo in agur ma icito ka kwalo jami pa dano, turo odi pa dano, ka timo kwo. Ci man ni en ma nongo in ia ni gwoko nyo bene pe kingeyo ni nongo in itiyo gwok i club mo nyo gwok itiyo i gang myel mo nyo gwok itiyo ka mo calo security guard gini eni. Pol jo ma gang gitamo ni ngo?